Kau somo vlad eu hatu. Dar not ir antist in potwetim bani piu. Kau som genedl, o gen hitlaeth i gen hitlaeth ac anadlu, ein hanes ni, ein hinain. A chaw som iaith, na chysiem hi. Oherwydd ei hias oedd yn y pryd eisoes, a'i grym a niddig ar y mynyddoedd. Troesom ein tir yn simneau tân, a phlannu coed a phelonau cadarn lle nad oedd llyn. Troesom ein cenedl i genhedlu estroniaid, heb ystyr i'w hanes. Gwymon o ddynion, heb ddal tro'r trai. A throesom iaith yr hoesau, yn iaith yn cowhylydd ni. Ystyriwch, a oes ddihareb a ddwed y gwirionedd hwn? Gwerth cynnydd yw gwarth cenedl, a'i hedd yw ei hangau hi.